Dîsa wer bikin. Aman. Altı ne av havalı bu? Havacı mı? Hingî me ew jî rekord kirbana. طبعا ما دام نزيكن بحساب. صحفي. كاش فهد كاش فهد بس بيقولوا شو صار. از امريكا ولا قلت من بس خس نهار شيب ولا وحيدة الأبيض. ديتنا ديتنا. شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. بله اف بهتری 5-6 ساعت کو اف دوریه امریکی لمفرق شرگراک راوستایا کو ریاض نافبرا گریسپی و رقای ده و نزیکی 3 کیلومتری ج گریسپی دوره 5-6 ساعت کو اف دوری لور راوستایا دسپیک وقتا کو شخراباش کیان جی شرکه لاوارج درکت قاعده خویا سربازی شش اتومبیلن پشتی وینا دو اتومبیلن لشکری بن دو جوان اتومبیلا وگرهان و چار الویده بجهبون و نلویان نه پیش ده چون نه پاش ده چون و نجی وگرهانا ام بیجن جه خوا قاعده خویا لشکری. دست پیک لگور گوتنوا احتمالك هبو كوبري خو بدنا جريسبي او احتمال پر ضعيف واحتمال بهترجي او کو یان الفيدي بمینن نزیکی دسه روژ الفيدي بمینن کال گور او پلان و او رکفتنن کو دبد ناوان و ترکا ده هبن جبر کو الگور دسپیکا وی شریجی خویایی بو کو رکفتنن که امریکی ترکی هل لسر ام بیجن دورکا جغرافیا دست نشان کری هر وها اپراسیونکا کو دمک جی دمکی خویاکری دوره انجام دان. یک جوان احتمالا کو او وکو سینورکش اپراسیونی ردینن کو زیدی وی که ناوی جیان زیدی وی که. Hewl nede ku were pêş. Di vê dema ku ev dewriya Emrîkî rawestabû, li Girê Spî jî hawin dihatine xwar, piraniya wan hawina diketine xwar di nav medeniya de bûn. Niha li ser vê riyê jî nêzîkî çar otomobîlên ompelansa ber bi nexweşxaneyên Eyn Îsa ve û Reqa çûn ku neh kes di dema amadebûna dewriya Emrîkî Li vî cihê nêzîkî Girê Spî ku em bêjin ew bombebarana li ser sînorê Girê Spî tenê nêzî 20 kîlometra dûrî dewriya Emrîkî bû, neh kesên sivîl, kesên medenî birîndan bû, birîndar bûn ku piraniya wan jin û zarok bûn û ber bi nexweşxaneyê Reqa û Eyn Îsa ve çûn li ber çavê dewriyên Emrîkî dibe. Diçûne nexweşxana di demekê ku wan bi xwe jî dabû xuyakirin ku Tirkan soz daye we ku sivîla nekê armanc. Niha jî hîn li cihê xwe rawestayne û ti liv û tevgerek nekirine. Yan wê li vir bimînin yan jî wê vegerine qaîda xwe ya leşkerî. Îhtîmala herî kêm û zeîf ew e ku biçine Girê Spî û wê demê jî Dê axaftinên dî hebin û dê guhertinên dî li ser erdê jî hebin lê bombebaran yan jî avêtina hawna li Girê Spî berdewam e. Dîsan dibêjim neh kesên sivîl birîndar bûn û ber bi nexweşxaneyên Eyn Îsa û Reqayê ve çûn. Li vir li ser vê riyê li pêş van dewriya ew jin û zarokên sivîl ji bo nexweşxaneyan hatine şandin.